Gitano kau, nabo akari bamwe ba kuuma ntere cia Embe ni bauritie Deputy Governor Mutuma wi Kawiru ni ngwataniro yake na Ngavana Kawira nyuma ndeto kumbuka kairi ati na chuni ngari yake. Kuri baugite Ngavana Kawira nabati kumaruka obichine kuumania na mantu yegie utumiri buthuku bwa mbecha cia mwingi. Nicholas Chabari na tutaririe cio nkuruki. Kawira atiyite mbeca, nikakwenda utethia antu nikenda anani antu bonthe, nontu athurwa ni achula iti na kintu, nikenda aciukirie acia kintu kinya cicionekana. Riria mwanka athaino, rwaria rwa rugwete mwanki kaunti ya Meru ni ruria rukuuga ati kwina milioni 42 cithucitue ni antu ukiumbe kuuma kiri thirikari ya kaunti ya Meru, indi nabo athingati bamwe ba kuuma ntere ino cia Igembe ba ngavana Kawira Mwangaza bebumiritie na kumuthetera bakiuga gutiri wamba aburi kiri thirikari ino ya kaunti ya Meru. Please, muntu narite ngugi iria iri ewe, nareke kurwa na ngavana etu Kawira Mwangaza, ni bishop, ati mantu kinya ya maingi ntisi mbinye buri abwe mucumbura ira. Kwou batu mantu yau bwe nayo kinya yu yena Salesio, ya urongo, yonthe buru ingwitikania na i ya urongo, utio ya kwintapia ki Kawira, nontu burita bwagara nthi mpuru aburi na Kathuri Murungi bukabanga nteto itikubua nombi, bwanjiraniritie Kawira kuuma riria aukumire itine ki bumwaiti kiri kia ataturitire ngugi, lakini ndiribwira atiri, bwacindirwe i mwekethano, Nkiberi ni ebucindire. E kinya uyu abwe yayo no bwacindwa. Thaa ii kwonekana muntu ukwenda utwonia uma buria butwire thirikarine, irio riu bamwingililia kenda bamuringa kiongo, antu ba Meru batikamenye uma buria buturaa thirikarine. Kaba wikira ngavana wetu mantu ya wamba, ngavana wetu atimenya kwithirwa akiija ki thirikari yewe na nowe ukurita ngugi. Gutiumbikana muntu uya ki antu baria uteethia neeyo baija ringi, ni kampuru aburi bakurumanga ngavana wetu. Nontu atena bio kiaga kurita ni kinya atunengea kinya kintu kiria enakio giake gia kuriwa kia mucara. Nkuria rinya mama agirwa na kuija mbeca, ngasi mbeca iriku akuija, ori mama aguita mucara jwawe nusu, ngavana akarita mbia ciawe nusu, cietagirwa okolea, akethwa ena bwa kuija mbeca, no garominya nteto icio okolea, akaria ega rinto bikiondone. Indi mwekuru uyu tinya kuromba mbia, aeta kuria ndona, aeta kuria sponsors bangi, kenda bamwaa mbia cia utethia ana ba Meru kando na iria cia budget, no antu bakumiria buru kuai na kuija mbeca. Kwenda kwira Kathuri na Mpuru Aburi na Mwambi Manyara, ibarege kwaroi. Bathiria ana ba Kawira kana ariti ngugi ba Kawira baria anini, nikenda bamenya uria bakuura Kawira, kana kenda bamenya uria bawikira Kawira mawamba. Kawira ni ngavana na i bishop, na kinya antu babe atarite babaingi kuo ni Akristo na bishop. Kuu nteto ikuritwa cia wamba, iu ni urongo, na nabo ukara nthi utiri ni ndene Salesio Mwambi bakari nthi na utiri na Kathuri Murungi na Nairobi na Mpuru Aburi. Bakibanga uria bakiaga kwaria urongo. Nago riria naru rukiri rwa imunthi, nteto citumukire kairi ikirikana ati nkari ya munini wa ngavana nirikitie na kwicua ni thirikari, na kinya kuri na kompyuta kuuma akiri rwang'i rwa mantu megie kigina, nacio ijucitue. Na nteto ino ciathi na mbere na ukaanwa gukurukira mutandao wa Facebook wa munini wa ngavana, indi nabo akari baba bariuga ibwega ngavana no akaebumagiria, na kinya munini gwake igita ria mantu makumira, kinya we na kaumira akatheria mantu. Our deputy governor, tumwendete muno turi Embe, na itwici no tukabirite inya obisine iria mama turi Embe, lakini tutikwenda Embe tukarayaka twi part and parcel ya thina iria cikwiyirira obisi ya mama. Na batire utura wazi, ura mberene kwiri aroma kidete, riria mama impeachawa, na aroma kidete, na gwatua nakabirite mama, na nakabirite thirikari yake. Lakini thaa ii, nteto iria ciaira, noga tukubua nthaka yetu Muyembe na akiri, na aturae wazi nyawe, akaua musimamo jwawe, akarwama na thirikari, nikenda batu antu bembe, tutakarayaga tutumite umwe wetu kuruya nae, kuruya na ngavana. Kwa kinya woni, deputy governor, na ature akaria wasi mantu ya kwendelea, na akarungamana na ngavana etu, nikenda antu baria bakwija kuroma nyuma ya deputy ngavana bakiuga ngari, mantu a ngari kana wamba, nikenda bombo, ombo batomikia. Nontu thina yija gwatuika irio ritwa riake rikugweteka. Indi we mutuma wo batwitoria, watwelese mbi biongwa biendelea, kenda batwi twi antu ba Meru gutwika itukumenya uma, na wo witoria ukuuga bubu bukwendelea. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari.